Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dalam kesempatan ini saya mengajak dan mengingatkan diri saya sendiri, tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari, untuk kita saling mengingatkan atau saling berpesan dengan kebenaran yang bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Tuan-puan, bapak, ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita sambung perbincangan kita mengenai fiqhus shalah, yaitu sifat salat menurut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mazhab ulama. Dalam kesempatan ini kita masih membincangkan mengenai takbiratul ihram. Imam memperdengarkan takbiratul ihram. Imam Asyraji mengatakan bahwa disukai bagi imam sholat untuk memperdengarkan ucapan takbiratul ihram supaya terdengar bagi makmum yang ada di belakangnya, dan disukai bagi selain imam bahwa dia tidak memperdengarkan ucapan takbiratul ihram dan dirinya sendiri yang mendengar ucapan takbiratul ihram. Imam Nawawi mengatakan bahwa disukai bagi imam sholat untuk memperdengarkan takbiratul ihram dan takbir intiqal. Takbir intiqal adalah takbir yang diucapkan ketika berpindah dari satu fardu sholat ke fardu yang lain, seperti dari berdiri hendak ruku mengucapkan takbir Allahu Akbar. Takbir ini disukai untuk diperdengarkan oleh imam supaya terdengar kepada para makmum dan makmum mengetahui sholatnya sah. Jika masjidnya besar dan tidak terdengar suara imam ke seluruh makmum, atau imam memiliki suara yang lemah karena sakit atau yang lainnya, maka hendaklah seseorang atau sebagian makmum memperdengarkan ucapan takbir imam kepada makmum yang lain sekadar keperluan. Perbuatan ini berdasarkan dengan hadis sahih yang diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan, wa kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhada baina rajulain ka'anni anzuru ilaih yakhutu bi rijalaihil ard falamma ra'ahu Abu Bakar dhahaba yata'akhkhar fa asyara ilahi an sholli wa ta'akhkhara Abu Bakar radhiyallahu anhu wa qa'ada Nabi sallallahu alaihi wasallam ila jambihi wa Abu Bakar yusmi'un nasa takbir. Hadis riwayat Al-Bukhari nomor 712 dan hadis Muslim 418. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakit menjelang wafat, baginda telah keluar dengan dibantu oleh dua orang laki-laki. Seolah-olah, kata Aisyah, aku melihat baginda menyeret kedua-dua kakinya di atas tanah. Dan kala Abu Bakar radhiyallahu anhu melihat baginda, beliau berundur ke belakang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Abu Bakar radhiyallahu anhu untuk menjadi imam sholat. Abu Bakar berundur ke belakang dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di sebelah kiri Abu Bakar untuk menjadi imam sholat. Dan Abu Bakar memperdengarkan takbir sholat Rasulullah SAW kepada para makmum. Perkara seorang makmum
memperdengarkan takbir imam masih berlaku sampai saat ini, seperti yang kita lihat atau kita dengar di Masjidil Haram Makkah Al-Mukarramah, walaupun sudah ada loudspeaker atau pengeras suara yang digunakan. Perkara ini karena mengikut perbuatan Abu Bakar dalam hadis yang baru disebutkan. Abu Bakar memperdengarkan takbir Rasulullah SAW. Adapun selain imam, maka perkara sunnah adalah mengucapkan takbiratul ihram dengan tidak diperdengarkan, sama ada makmum atau seseorang yang sholat sendiri. Kadar tidak diperdengarkannya adalah bahwa dia mendengar untuk dirinya sendiri apabila pendengarannya dalam keadaan berfungsi baik dan tidak ada yang menghalang pendengarannya. Perkara ini berlaku umum, tidak hanya membaca takbiratul ihram atau mengucapkannya, juga dalam membaca ayat-ayat Al-Quran, takbir tasbih dalam rukuk dan lainnya, tasyahud, salam dan doa, sama ada perkara yang wajib atau sunnah. Imam Asy-Syafi'i telah menaskan perkara ini dalam Al-Um, dan kalangan ulama Asy-Syafi'i telah sepakat atasnya. Kalangan ulama Asy-Syafi'i mengatakan bahwa disukai bagi seseorang untuk tidak meninggikan suara bacaan sholatnya melebihi kadar yang dia sendiri boleh mendengarnya. Imam Asy-Syafi'i mengatakan dalam Al-Um dia sendiri yang mendengar dan orang yang di sebelahnya, dan tidak melebihi orang yang di sebelahnya. Karena perkara ini akan mengganggu kekhusyukan orang lain, apalagi kalau dia ada di belakang imam, akan mengganggu bacaan imam kalau imam memperdengarkan bacaannya dan mengganggu kekhusyukannya. Kekhusyuan orang lain juga akan terganggu karena bacaannya yang terdengar oleh orang lain. Wajib mengucapkan takbiratul ihram dalam keadaan berdiri. Imam Manawi mengatakan bahwa wajib bagi seseorang mengucapkan takbiratul ihram dalam keadaan berdiri, karena wajib baginya berdiri di dalam sholat. Seperti itu juga bagi orang sholat masbuk, orang yang datang belakangan dalam sholat berjamaah, yang mendapati imam dalam keadaan ruku, maka wajib baginya mengucapkan dengan lengkap takbiratul ihram dalam keadaan berdiri. Kalau dia mengucapkan takbiratul ihram dalam keadaan ruku, maka tidak sah takbiratul ihramnya. Jika dia mengucapkan tidak dalam keadaan berdiri, maka disepakati takbirnya bukan takbir fardu, tanpa ada perbedaan pendapat ulama. Imam Manawi mengatakan bahwa sesungguhnya jumhur ulama Syafi'i telah memutlakkan bahwa sesungguhnya takbiratul ihram apabila diucapkan sebagiannya dalam keadaan tidak berdiri, maka tidak sah sholatnya. Kalau seseorang membungkuk dengan kadar yang lebih dekat kepada had ruku, maka keadaan dia tersebut adalah tidak dalam keadaan berdiri. Kalau dia mengucapkan takbiratul ihram dalam keadaan tersebut, maka takbiratul ihramnya tidak sah. Selanjutnya, hukum takbiratul ihram yang berulang-ulang. Kita mungkin sering melihat ada orang bertakbir yang berulang-ulang, berkali-kali dia mengucapkan Allahu Akbar, kemudian Allahu Akbar karena ragu. Imam Manawi mengatakan, pengarang kitab At-Talkhis mengatakan, Abu Tib Al-Baghawi dan kalangan ulama Syafi'i mengikutinya, dan Al-Bandaniji, Imam Al-Haramain, Imam Al-Ghazali dalam Al-Basit, dan Muhammad bin Yahya menukilnya, bahwa kalau seseorang mengucapkan takbiratul ihram 4 kali atau lebih, maka dia masuk ke dalam sholat dengan takbiratul ihram yang ganjil, dan batal sholatnya dengan takbiratul ihram yang genap. Keadaannya adalah bahwa dia berniat dengan setiap takbiratul ihram memulai sholat, dan tidak berniat keluar dari sholat antara 2 takbiratul ihram. Dengan takbiratul ihram yang pertama, dia masuk ke dalam sholat, dan dengan takbiratul ihram yang kedua, dia keluar dari sholat dan batal sholatnya. Dengan takbiratul ihram yang ketiga, dia masuk ke dalam sholat, dan dengan takbiratul ihram yang keempat, dia keluar dari sholat. Dan dengan takbiratul ihram yang kelima, dia masuk ke dalam sholat, dan dengan takbiratul ihram yang keenam, dia keluar dari sholat, dan seperti demikian keadaan seterusnya. Sesungguhnya seseorang yang telah memulai sholatnya dengan takbiratul ihram yang pertama, kemudian dia memulai dengan takbiratul ihram yang lain,
maka sholatnya batal. Imam Nawawi mengatakan, kalau seseorang berniat di antara setiap dua takbir memulai sholat atau keluar dari sholat, maka dengan niat dia keluar dari sholat dan dengan takbiratul ihram dia masuk ke dalam sholat. Kalau dia tidak berniat dengan takbir yang kedua dan takbir seterusnya memulai sholat, tidak berniat masuk ke dalam sholat dan tidak berniat keluar sholat, maka sah masuknya dia ke dalam sholat dengan takbir yang pertama. Dan jadilah takbir kedua dan seterusnya zikir yang tidak batal sholat dengannya, bahkan hukumnya adalah hukum zikir. Perkara berkaitan dengan takbiratul ihram, Imam Syafi'i dan kalangan ulama Syafi'i menaskan bahwa sesungguhnya kalau seseorang tidak mengucapkan satu huruf dari huruf takbiratul ihram, maka sholatnya tidak sah. Mengenai perkara ini tidak ada perbedaan pendapat ulama, karena perkara yang demikian itu bukanlah takbiratul ihram. Imam Nawawi mengatakan pendapat sahih yang masyhur adalah bahwa disukai bagi seseorang mengucapkan takbiratul ihram dengan cepat dan tidak memperpanjangnya. Perkara demikian supaya tidak terputus niat sholat. Imam Syafi'i mengatakan dalam imam meninggikan suaranya dengan takbiratul ihram dan memperpanjangnya tanpa berlebihan dan tidak menghilangkan hurufnya seperti huruf ra dalam perkataan akbar. Jadi hendaklah imam mengucapkan dengan lengkap Allahu Akbar, tidak menghilangkan huruf ra, Allahu Akbar. Adapun takbir intikal seperti takbir hendak ruku atau sujud, maka pendapat yang sahih adalah disukai diperpanjang sehingga seseorang sampai kepada ruku atau sujud yang dia berpindah kepadanya. Imam Nawawi mengatakan, Al-Mutawalli dan selainnya mengatakan wajib bagi seseorang ayah untuk mengajarkan anaknya takbiratul ihram dan zikir-zikir yang diwajibkan dalam sholat dan perkara yang tidak sah sholat tanpa perkara tersebut. Wajib bagi seorang mukallaf untuk belajar takbiratul ihram dan seluruh zikir yang wajib dalam bahasa Arab. Mengenai perkara yang boleh diterjemahkan dan tidak boleh diterjemahkan dalam sholat, Imam Nawawi mengatakan, adapun surat Al-Fatihah dan selain Al-Fatihah dari Al-Quran yang mulia, maka tidak boleh diterjemahkan ke dalam bahasa bukan Arab tanpa ada perbedaan pendapat ulama. Perkara ini akan menghilangkan mukjizat Al-Quran. Berbeza dengan takbir dan selain takbir, sesungguhnya tidak ada mukjizat dalam takbir dan selainnya. Adapun takbiratul ihram, tasyahud akhir dan selawat atas Nabi SAW dan atas keluarga baginda, apabila semuanya diwajibkan, maka dibolehkan diterjemahkan bagi orang yang lemah dalam bahasa Arab dan tidak boleh bagi orang yang mampu mengucapkan bahasa Arab. Bagi orang yang lemah dalam bahasa Arab, maka diwajibkan baginya belajar selama masih ada waktu. Imam Nawawi mengatakan, adapun perkara selain lafaz-lafaz yang diwajibkan dalam sholat, maka perkara tersebut terbagi kepada dua bagian, yaitu doa dan selain doa. Adapun doa yang diriwayatkan dari Nabi SAW, terdapat 3 pendapat ulama. Pendapat pertama yang paling sahih adalah boleh diterjemahkan bagi orang yang lemah bahasa Arab dan tidak boleh bagi yang mampu bahasa Arab. Jika orang yang mampu mengucapkan dalam bahasa Arab menerjemahkannya, maka sholatnya batal. Pendapat kedua adalah boleh menerjemahkannya bagi orang yang mampu dan orang yang lemah bahasa Arab. Pendapat ketiga, tidak boleh bagi kedua-duanya karena tidak ada darurat padanya. Tidak boleh bagi seseorang membuat doa yang bukan diriwayatkan dari Nabi SAW dan mengucapkannya dalam bahasa bukan Arab dalam sholat tanpa ada perbedaan pendapat ulama. Sholatnya batal dengan doa tersebut. Berbeza kalau seseorang membuat doa dengan bahasa Arab, sungguhnya doa tersebut dibolehkan di kalangan ulama Syafi'i tanpa ada perbedaan pendapat. Imam Nawawi mengatakan, adapun seluruh zikir dalam sholat seperti tasyahud awal, selawat atas Nabi SAW dalam tasyahud awal,
doa kunut, tasbih dalam rukuk dan sujud, takbir intikal. Jika doa dalam bahasa bukan Arab dibolehkan bagi orang yang lemah bahasa Arab, maka zikir-zikir tersebut lebih utama dibolehkan. Kalau tidak dibolehkan doa dalam bahasa bukan Arab, maka mengenai penterjemahan zikir-zikir tersebut bagi orang yang lemah bahasa Arab terdapat 3 pendapat. Pendapat pertama yang paling sahih adalah boleh diterjemahkan. Pendapat kedua adalah tidak boleh diterjemahkan. Pendapat ketiga adalah boleh diterjemahkan untuk zikir dalam sujud, bukan zikir yang lainnya. Pengarang kitab Al-Hawi Imam Al-Mawardi mengatakan, sesungguhnya apabila seorang yang tidak baik bahasa Arabnya mengucapkan seluruh zikir dalam sholat dengan bahasa bukan Arab, jika ada bahasa Arabnya baik, dia mengucapkannya dengan bahasa Arab. Jika bahasa Arabnya tidak baik, dia mengucapkan dengan bahasa bukan Arab. Zikir yang wajib seperti tasyahud dan salam, maka tidak boleh mengucapkannya dalam bahasa bukan Arab. Zikir yang sunnah seperti tasbih dan iftitah, maka boleh mengucapkan dalam bahasa bukan Arab. Imam An-Nawawi mengatakan pendapat Imam Al-Hadi ini adalah salah. Imam An-Nawawi mengatakan apabila seorang kafir masuk Islam, jika bahasa Arabnya tidak baik, maka dia mengucapkan 2 kalimat syahadat dengan lisannya dan dia menjadi seorang muslim tanpa ada perbedaan pendapat ulama. Jika bahasa Arabnya baik, apakah sah Islamnya tanpa mengucapkan dengan bahasa bukan Arab? Terdapat 2 pendapat yang masyhur mengenai perkara ini. Pendapat yang sahih dengan kesepakatan ulama Syafi'i adalah sah Islamnya. Abu Atib, pengarang Al-Hawi, dan selain kedua-duanya mengatakan Abu Sa'id Al-Istakhri mengatakan dia tidak menjadi seorang muslim. Secara amnya kalangan ulama Syafi'i mengatakan dia menjadi seorang muslim. Abu Hamid Al-Bandaniji, Al-Muhammili, dan selain mereka menukil juga dari Al-Istakhri. Mereka sepakat atas doanya pendapat Al-Istakhri. Al-Istakhri mengkiaskannya dengan takbiratul ihram. Kalangan ulama Syafi'i berpendapat bahwa yang diinginkan dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat adalah memberitahukan mengenai i'tikadnya. Perkara ini tercapai dengan setiap bahasa. Adapun takbiratul ihram, maka hukum Islam mengambil ibadah mengenainya dengan mengucapkannya. Maka wajib mengikuti hukum Islam dengan kemampuannya. Selanjutnya mengangkat kedua-dua tangan ketika bertakbiratul ihram dan mazhab ulama. Imam Asy-Syirazi mengatakan bahwa disukai bagi seorang untuk mengangkat kedua-dua tangannya ketika mengucapkan takbiratul ihram sejajar dengan kedua-dua bahunya. Perkara ini berasaskan kepada hadis yang diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Beliau mengatakan, "Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama fi shalah rafa'a yadayhi hatta yakuna khaswa mankibai. Wa kana yahfalu dzalika hina yukabbiru liruku' wa yahfalu dzalika idza rafa'a ra'sahu min ruku'." Hadis riwayat Al-Bukhari nomor 736, Muslim 390. Maksudnya, aku melihat Rasulullah SAW apabila berdiri untuk sholat mengangkat kedua-dua tangannya sehingga kedua-dua tangannya sejajar dengan kedua-dua bahunya. Dan adalah Rasulullah SAW melakukan demikian ketika bertakbir untuk ruku' dan melakukan demikian apabila mengangkat kepalanya dari ruku' berdiri untuk i'tidal. Imam An-Nawawi mengatakan hadis Ibnu Umar diwarikan oleh Al-Bukhari dan Muslim, dan bahwa umat Islam telah ijma atas disukainya mengangkat kedua-dua tangan ketika takbiratul ihram. Imam An-Nawawi mengatakan mengangkat kedua-dua tangan ketika mengucapkan takbiratul ihram adalah perkara sunnah. Adapun batas mengangkat kedua-dua tangan, Imam Asy-Syafi'i di dalam Al-Um dan Mukhtasar Al-Muzani dan kalangan ulama Syafi'i mengatakan mengangkat kedua-dua tangan sejajar kedua-dua bahunya. Perkara yang dimaksud demikian adalah bahwa kedua-dua telapak tangannya sejajar dengan kedua-dua bahunya. Ar-Rafi'i mengatakan pendapat mazhab Asy-Syafi'i adalah bahwa sesungguhnya seorang mengangkat kedua-dua tangannya dengan kadar ujung-ujung jari kedua-dua tangannya sejajar dengan bagian paling atas kedua-dua telinganya. Ujung ibu jari kedua-dua tangannya sebatas dengan bagian bawah kedua-dua telinganya,
dan kedua-dua telapak tangannya sebatas kedua-dua bahunya. Ini adalah makna dari perkataan Imam Syafi'i dan kalangan ulama Syafi'i mengangkat kedua-dua tangan sebatas kedua-dua bahu. Seperti ini juga Al-Mutawali, Al-Baghawi dan Al-Ghazali berpendapat. Sungguh Imam Syafi'i telah menghimpun beberapa riwayat dengan apa yang telah disebutkan di atas. Imam An-Nawawi mengatakan Imam Al-Haramain telah menukil dua pendapat tentang takbiratul ihram. Pendapat pertama adalah mengangkat kedua-dua tangan sejajar kedua-dua bahu. Pendapat kedua adalah mengangkat kedua-dua tangan sejajar kedua-dua telinga. Pendapat kedua ini tidak dikenal dari Imam Syafi'i dan telah dihikayatkan oleh kalangan ulama Syafi'i dari Irak, Al-Iraqiyun, dan selain mereka dari Abu Hanifah. Tentang mengangkat kedua-dua tangan sebatas kedua-dua bahu, selain Ibnu Umar, diriwayatkan juga oleh Al-Humaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan bahwa anna kuntu akhfadakum bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ra'aituhu idza kabbara ja'ala yadayhi hida'a mankibai. Hadis riwayat Al-Bukhari 828. Maksudnya, aku adalah orang yang paling hafal di antara kamu semua mengenai sholat Rasulullah SAW. Aku melihat baginda apabila mengucapkan takbiratul ihram mengangkat kedua-dua tangannya sejajar kedua-dua bahunya. Dari riwayat Ali bin Abi Thalib dari Rasulullah SAW, annahu kana idza qama ila shalah al-maktubah kabbara wa rafa'a yadayhi khatwa mankibai wa yasna'u mithla dhalik idza qada qira'atah wa rada ayarka wa yasna'uhu idza rafa' min ruku' wa la yarfa'u yadayhi fi syai'in min salati wa huwa qa'id wa idza qama min sajadatain rafa'a yadayhi kadzalik wa kabbar. Hadis riwayat Abu Daud nomor 744, At-Tirmidzi 3423. At-Tirmidzi mengatakan hadis hasan sahih. Maksudnya, sesungguhnya Rasulullah SAW apabila sudah berdiri untuk salat yang wajib, baginda mengucapkan takbiratul ihram dan mengangkat kedua-dua tangannya sejajar kedua-dua bahunya. Dan baginda melakukan seumpama demikian apabila telah selesai bacaannya dan hendak ruku. Dan baginda melakukan seumpama demikian apabila mengangkat kepalanya dari ruku. Dan baginda tidak mengangkat kedua-dua tangannya dalam sesuatu dari salatnya dalam keadaan baginda duduk. Dan apabila baginda berdiri dari dua sujud, maka baginda mengangkat kedua-dua tangannya seperti demikian dan bertakbir. Dalam Sahih Muslim, Salim radhiyallahu anhu meriwayatkan dari bapaknya, beliau mengatakan, Ra'aitu Rasulullah sallam idza ftataha shalah rafa'a yadayhi hatta yukhadiya mankibai wa qabla yarka wa idza rafa'a min ruku' wa la yarfa'uhuma baina sajadatain. Hadis riwayat Muslim nomor 390. Maksudnya, aku telah melihat Rasulullah SAW apabila memulai sholat mengucapkan takbiratul ihram, mengangkat kedua-dua tangannya sehingga sejajar dengan kedua-dua bahunya, dan mengangkat kedua-dua tangannya sebelum ruku, dan mengangkat kedua-dua tangannya apabila bangun dari ruku, dan tidak mengangkat kedua-dua tangannya di antara dua sujud. Dalam Sahih Muslim, Malik bin Ahwarith telah meriwayatkan anna Rasulullah SAW kana idza kabbara rafa'a yadayhi hatta yukhadiya bihima udunai wa idza rafa'a yadayhi hatta yukhadiya bihima udunai wa idza rafa'a ra'sahu min ruku' fa qala sami'allahu liman hamidah fala mithla dzalik. Hadis riwayat Muslim 391. Maksudnya, sungguhnya Rasulullah SAW adalah apabila mengucapkan takbiratul ihram mengangkat kedua-dua tangannya sehingga kedua-dua tangannya sejajar dengan kedua-dua telinganya, dan apabila ruku mengangkat kedua-dua tangannya sehingga kedua-dua tangannya sejajar dengan kedua-dua telinganya, dan apabila mengangkat kepalanya dari ruku, baginda mengucapkan Sami Allah liman hamidah, Allah mendengar bagi orang yang memujinya, dan mengangkat kedua-dua tangannya seumpama perkara yang telah disebutkan. Dalam satu riwayat dari Qatadah radhiyallahu anhu,
Sungguhnya beliau telah melihat Rasulullah SAW dan beliau mengatakan hatta yuhadiya bihima furu'a udunai. Muslim 391. Maksudnya baginda mengangkat kedua-dua tangannya sehingga kedua-dua tangannya sejajar dengan bahagian kedua-dua telinganya. Dalam hadis Abu Dawud ada satu riwayat dari Wa'il dari bapaknya, annahu abasara Nabi sallallahu alaihi wasallam hina qama ila shalah wa yadai khatakana bijiyali mankibai wa khada bi bahamai udunaihi thumma kabbaro. Abu Dawud 724, hadis dhaif. Maksudnya sesungguhnya bapaknya telah melihat Rasulullah SAW berdiri untuk sholat. Baginda mengangkat kedua-dua tangannya sehingga kedua-dua tangannya di hadapan kedua-dua bahunya dan mensejajarkan kedua-dua ibu jari tangannya terhadap kedua-dua telinganya. Kemudian beliau mengucapkan takbiratul ihram. Imam Manawi mengatakan sanadnya terputus karena hadis ini diriwayatkan oleh Abdul Jabbar bin Wa'il dari bapaknya. Beliau tidak pernah mendengar dari bapaknya karena beliau dilahirkan setelah bapaknya mati. Imam Manawi mengatakan bahwa Al-Baghawi mengatakan dalam Syarah Sunnah bahwa sungguhnya Imam Asy-Syafi'i telah menghimpun riwayat mengangkat kedua-dua tangan sejajar dengan kedua-dua bahu dan riwayat sejajar kedua-dua telinga atas apa yang terdapat dalam hadis dari Wa'il yang juga dhaif, yaitu ra'aitu Rasulullah sallallahu yarfa'u bahamai fi shalah ila syahmati udunai. Maksudnya aku melihat Rasulullah SAW mengangkat kedua-dua ibu jari tangannya dalam sholat sampai bahagian bawah kedua-dua telinganya. Pendapat mazhab Asy-Syafi'i adalah mengangkat kedua-dua tangan sejajar kedua-dua bahu sebagaimana telah dijelaskan terdahulu. Imam Asy-Syafi'i dan kalangan ulama Asy-Syafi'i telah menguatkan pendapat ini bahwa sesungguhnya ini adalah yang paling sahih isnadnya dan paling banyak riwayatnya. Mazhab ulama mengenai batas mengangkat kedua-dua tangan ketika takbiratul ihram. Imam Manawi mengatakan bahwasanya pendapat mazhab Asy-Syafi'i yang masyhur mengenai mengangkat kedua-dua tangan ketika takbiratul ihram adalah mengangkat kedua-dua tangan sejajar dengan kedua-dua bahu. Pendapat ini dikatakan juga oleh Umar bin Al-Khattab dan anaknya Abdullah bin Umar, Imam Malik, Imam Ahmad, Isa dan Ibnu Al-Munzir. Abu Hanifah mengatakan sejajar dengan kedua-dua telinga. Telah diriwayatkan dari Ahmad bahwa sungguhnya dia mengambil pilihan di antara kedua-duanya dan tidak ada keutamaan bagi salah satu dari kedua-duanya. Ibnu Munzir telah menghilangkan pendapat tersebut dari sebagian ahli hadis. Tuan-puan, Bapak Ibu, saudara dan saudari sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita telah sampai di akhir tausiah atau mudzakarah pada kesempatan ini. Terima kasih telah menonton video ini. Fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam berbuat kebaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.